arkadaşlar, Gülay Yala kanalına yeniden hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu videolarımızda birlikte bu güzel, şirin, sevimli kızımızı öreceğiz. Evet arkadaşlar, bebeğim oturan bebek. Yani şu ayak kısmını ördükten sonra gövdeyi daha sonradan şu şekilde düğmelerle monte edeceğiz. Şimdi bu videomuzda şu ayaktan başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle ayağımızı ördükten sonra bu çoraplı bir ayak. Eğer çoraplı yapmak istemezseniz ten rengiyle başlayın. Ten rengiyle başlayıp ten rengiyle devam edin arkadaşlar. Ayağı bitirdikten sonra ben bu videomda şöyle basit bir el var, zaten içeride anlatıyorum. Fakat parmaklı el örmek isterseniz benim kanalımda zaten mevcut parmaklı el videolarım, oradan yararlanabilirsiniz. Bebeğin uzunluğu arkadaşlar 40 santim. Yani benim yaptığım 40 santim oldu. Ördüğünüz iplerin kalınlığı, inceliği biliyorsunuz. Tığınızın kalınlığı, inceliği büyüklükte çok etkili oluyor. Evet, bebeğimi kısaca size tanıttım arkadaşlar. Birlikte yaparsak olur diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Çorap kısmında bordoyu tercih ettim. Diğer bebekte yeşil örmüştüm. Çorapları elma yeşiliydi. Bunu da size gösterirken bordoyla öreceğim. Ten rengi olarak da yan artın ten rengini seçtim ve gövde kısmında da yine yan artın şu beyazını kullanacağım. Bu bordoda Gazal Baby'nin kalın olan ipinden elimde vardı arkadaşlar. Bu arada tığımda 2.2 milim kullanıyorum arkadaşlar. 2.1, 2.5 kullanabilirsiniz. 9 tane zincirle başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 8 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim, döndüm. Sık iğnelerimi tekrar yapıyorum. Arkadaşlar git gel 4 sıra olacak. 8 sık iğneye git gel 4 sıra yapıyoruz. Şöyle bakın, 4 sıra git gel 8 tane sık iğne yaptım. Şimdi şu yan taraftan devam edeceğim. Etrafını şu şekilde örerek çorabımızı oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için hemen şu yanın tam ortasına 2 tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bakın, 2 tane sık iğne yaptım. Şu karşı taraftan devam ediyorum. 8 tane sık iğnemi yapacağım. 1, 2 ve 8 tane sık iğne yaptım. Buraya da tam ortaya 2 tane sık iğne yapıyorum. Ben işaretleyici koyacağım arkadaşlar. Burası sıra başımız olacak. Buradan devam ediyorum. Şurada ortada artırdığım yere kadar olan sık iğnelerimi öreceğim. Bir tanesini ördüm. 2, 3, 9 sık iğne ördüm. Şu arttırdığım yerin bakın tam ortasına geldim. Tekrar orada artırıyorum. 2 tane sık iğneyi aynı yere yapıyorum. Şu artırma yerine kadar sık iğnelerimi öreceğim. 1, 2, 3, 9 sık iğne yaptım tekrar ve şu son sık iğnemde arttırmamı yapıyorum. Aynı yere 2 tane sık iğnemi girdim. Şu anda 22 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. 1, 2, 10 tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırıyorum. Aynı yerde bakın. Tekrar 10 sık iğne yapıp bir tane daha arttıracağım. Tekrar arttırıyorum. Şu anda 24 tane sık iğnemiz var. Sıra başına geldik. Bu 24 tane sık iğnemizi 5 sıra örelim arkadaşlar. On tane sık iğne yapacağım. Geri döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9 ve 10. Geri dönüyorum. İpim arkada ve zincir çekmiyorum arkadaşlar. Şu birinci değil, şuradaki birinci değil, ikinci sık iğnemin olduğu deliğe giriyorum. Şuraya değil, şuraya giriyorum. 10 tane sık iğne yapacağım tekrar. 1, 2, 10 sık iğne yaptım. Tekrar geri dönüyorum. İpim arkada. Birinci değil, ikinci sık iğnemin olduğu yerden 9 tane sık iğne yapacağım. 1, ve 9. Tekrar dönüyorum. İpim arkada. Birinci değil, ikinci sık iğnemden 1, 2, 3, tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı şekilde dönüyorum. Birinci değil, ikinci sık iğnemden 7 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar döndüm. İkinci sık iğnemden 6 tane sık iğne yapacağım. 1, döndüm arkadaşlar. Son kez 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buradan artık spiral bir şekilde buradan devam edeceğim yan taraftan. Şu yan tarafa 4 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şu üst kısımdan devam ediyorum. 2 tane sık iğne yapacağım. 1 ve 2. Evet, 2 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şuradan 9 tane sık iğnemi kaydırarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane sık iğnemi kaydırdım. Şuradaki 2 sık iğnemi örüyorum. Üstte kalan 1 ve 2. Bana 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Şu dördüncüyü en üste girmiyorum. En üstün altında bırakacağım. Bu yanın sık iğnesi olacak çünkü. Yan tarafa 4 sık iğnemizi yaptık. Şimdi ipimizi buraya arkadaşlar, sıra başımız artık burası. İpimi buraya çektim. Şu anda 26 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ön tarafa gelene kadar tüm sık iğnelerimi öreceğim. Kaydırma yaptığım yere kadar normal sık iğne olarak örüyorum. 1, 2, 3, 9 sık iğnemi ördüm. 2 tane de şu üst kısımda vardı. 9, 10 ve 11. 11 sık iğne örmüş oldum. Şu kaydırma yaptığım sık iğnelerimi kaydırma yaptığım sıranın olduğu yerden öreceğim arkadaşlar. Yani şu kaydırma yaptığım sık iğneleri şöyle alttan girip şu şekilde örmeyeceğim. Yani şöyle örmeyeceğim. Bu kaydırma yaptığım sıradan olduğu yerden, yani şu şekilde kaydırma ile birlikte içte bırakarak alacağım. 1, 2, bu şekilde. Burayı yaparken sıkı yapın biraz. Mümkün olduğu kadar ki kabarık durmasın. Şurada son bir kaydırmam var. Onun da altından girip alıyorum. Şuradaki 2 sık iğnemi normal sık iğne olarak örüyorum arkadaşlar artık. Ve sıra başına kadar kalan 4 sık iğnemi de öreceğim. Evet, bir sıra örmüş olduk. Şimdi 9 tane sık iğne yapıp bir tane azaltacağım. 1, 2, 3,
ve 9. 9 tane yaptım. Bakın üstteki sık iğneyi kesiyoruz. Üstteki ilk sık iğne bu. Ve onun yanındaki sık iğne. Birlikte örerek aldım ve kestim. Şimdi 9 sık iğne yapıp bir tane daha keseceğim. 1, 2, 9 tane sık iğnemi yaptım. Şuradan bir tane daha azalttım. 4 sık iğnemi örüyorum ve sıra başı tamamlanmış oluyor. 1, 2, 3 ve 4. 24 tane sık iğnemiz var. 4 sık iğne yapıp bir tane eksilteceğiz. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğnemi yaptım. Şuradan bir tane kesiyorum. 4 kez tekrar edeceğiz bunu. Başına kadar 4 sık iğne yapıp bir tane eksilterek devam edeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Dört yaptım. Son kesişimi de yapıyorum. 4 kez azaltma yapmış olduk. Şu anda sık iğne sayımızı 20'ye düşürdük. Ayağımızın şu taban kısmına bir aparat koyup şu burun kısmını şuraya kadar doldurmak istiyorum. Şimdi bu biliyorsunuz arkadaşlar, dondurma ve yoğurt kapları, işte peynir kapları gibi saklama kapları marketten aldığımız, onların kapaklarından kesiyorum ben bunu. Keserken böyle çok geniş yapmayın şu yan kısımlarını. Bak, burun ve taban kısmı tam olsun. Şu yan kısmı da şuradaki azaltarak yaptığımız topuk kısmı var ya arkadaşlar. O topuk kısmının en geniş yeri kadar yapacaksınız. Şuralarda bakın neredeyse bir sık iğnelik, yanlarda boşluk kalıyor öyle olduğu zaman. O şekilde kesin. Şöyle tabanıma yerleştiriyorum. Şöyle el yapımızdan tabana koyduğumuz kısmı şöyle topuğunu ve şuradaki artırmalar yana gelecek şekilde düzeltiyorum. Düzgün dursun. Şimdi buradan devam edeceğim arkadaşlar. 20 tane sık iğnem var. 20 sık iğnemi bir sıra örüyorum. Şurası en son sık iğnemi örmeden bırakıyorum. Buradan ten rengine geçeceğim. Bıraktığım sık iğnemi ten rengiyle örerek aldım. Şunu sıkıştırdım ve bordo ipimi ön tarafta bırakıyorum. Çünkü çorabın üst boğaz kısmını öreceğim. Bu şekilde ördüm. Bakın bulo yapıyorum. Sık iğneyi tam örmüyoruz. Ortasından girip sadece arka loblarını örüyoruz. Buna bulo deniliyor. Şu şekilde. Bakın şöyle bütün almıyorsunuz. Şöyle bütün almıyorsunuz. Şu ortadan girip sadece arka kısmını örüyorsunuz. Bu ön kısımda kalan kısmına da çorabın devamını öreceğiz. 20 sık iğnemi bulo yaparak öreceğim. Yere kadar, son sık iğneme kadar bulo yaptım. Ten renginden bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. 20 tane sık iğnemiz var. Bu 20 sık iğnemizi 4 sıra örelim ve sıra başına gelelim. Evet.
Evet, şöyle 4 sıra daha ördüm 20 sık iğnemi, bakın arkadaşlar. Şimdi burada bırakacağım. Çorabımızın boğaz kısmını yapmak için bula yaptığım yerden devam edeceğim bordoyu örmeye. Şimdi ipimi birleştirdim, tekrar aynı yere giriyorum. Bir sıra sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle kaydırdım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Aynı yere girdim. Hepsini birlikte çektim. Başını doluyorum. Bir sonraki sık iğne. Tekli trabzan yapıyoruz yani bütün sık iğnelerimize. Bu şekilde. Başını dolayıp şöyle hepsini bir kere de alıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yapalım. Şimdi tüm sık iğnelerimi yaptım. Şuradaki son kaydırma sık iğnesini de yapıyorum. Orada bir tane artırmış oldum. Tekrar kaydırdım. Bir sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Şimdi ikinci sırayı yaparken bakın gövdedeki boşluklara giriyorsunuz. Şöyle. Başını doluyorum. Şurada gövdedeki direkt şuradaki boşluğa araya giriyorum ve tekli trabzanımı yapıyorum. Normalde sık iğne olsa şu üst biliyorsunuz şuralarda örüyoruz. Bunu da tamamen şu aralarına girerek öreceksiniz. 4 sıra falan yapacağım arkadaşlar. Gerekli görürsek daha sonra bir sıra 2 sıra daha ilave edebiliriz. Şuradaki kaydırmaya yapmayacağım. Şu üst kısmı bol kalmasın diye şuraya bir tane bırakıyorum burada. Şuraya kaydırdım ve bitirdim. Bakın. Çok güzel. Çorabın üst kısmı da olmuş oldu. Evet, 4 sıra örmüştük. Şöyle 2 sıra daha örelim arkadaşlar. Toplamda 7 sıra olmuş olacak. 20 sık iğnemizi 2 sıra daha örelim. Evet arkadaşlar, 2 sıra daha yaptım. Yani şu ten rengini toplamda 7 sıra yapmış olduk. 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 2 tane sık iğne yaptım. Bir tane artırıyorum arkadaşlar. Geriye kalan sık iğnelerimi sıra başına kadar örüyorum. Evet, sıra başına geldim. 2 sıra örelim tüm sık iğnelerimizi ve sıra başına gelelim. Evet, şurada artırma yaptıktan sonra 2 sıra örmüştük. Şimdi 3 tane sık iğne yapıp bir tane daha artıracağım. 1 2 3 sık iğne ördüm. Bir tane artırıyorum. Ve sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Şurada bir tane daha artırdım. İkinci artırmamı yaptım ve sıramı tamamladım arkadaşlar. Şu anda 22 tane sık iğnemiz oldu. Bu 22 sık iğnemizi 2 sıra örelim. Ondan sonra sıra başına gelelim arkadaşlar. Evet, ikinci artırmamdan sonra tekrar sıramı tamamladım. 2 tane sık iğne yaptım. Bir tane artırıyorum. 3 tane sık iğne yapıp bir tane daha artıracağım. 1 2 3 şöyle bir bakayım arkadaşlar, eşit olsun diye bakıyorum. Bir tane daha yapayım. Yani 4 sık iğne yap. Kalan sık iğnelerimi örüyorum. 2 tane daha arttırmış olduk bu sırada. 24 tane sık iğnemiz olmuş oldu arkadaşlar.
Şimdi bu 24 tane sık iğnemizi 5 sıra örelim arkadaşlar. 5 sıra örüp sıra başına gelelim. Evet, 24 tane sık iğnemi 5 sıra ördüm ve sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi burada birazcık elyaflarımızı dolduralım. Koymadıysanız şimdiye kadar şöyle topuğa kadar itiyorum. Şimdi bu ayağı tekrar göstereyim. Diğer bebeklerimde de hep gösterdim. Şuraya kadar bakın doldurmuştuk zaten, sıkıydı biliyorsunuz şuraya kadar. Şimdi bacağı şöyle tutuyorum bakın. Şöyle tutuyorum, şöyle yapıyorum. Şöyle tuttum ve topuğa doğru itiyorum. Elyaflarımı bu şekilde koyacağım. Ayağı bu şekilde tutarak dolduruyorum. Şu arkaya doğru, yani şu öne doğru, bu tarafına doğru, burnuna doğru artık itmiyorum. Sadece topuğa doğru itiyorum. Şu topuk kısmını şöyle güzelce doldurmuş olacağım. Şu topuk kısmını bakın sertçe doldurdum. Ama şu tarafa doğru, yani şu bilek kısmını bu tarafını artık itmiyorum. Yani düz bir şekilde dolduruyorum ki ayağın formu bozulmasın diye. Evet, şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle 2 tane azaltma yapacağım. 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne ördüm. Bir tane kesiyorum. İkisini birlikte örerek şöyle aldım. 4 tane sık iğne yapıp bir tane daha keseceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şuradan tüm sık iğnelerimi sıra sonuna kadar öreceğim. Evet, sık iğnemizi arkadaşlar 2 tane keserek 22'ye düşürmüştük. Şimdi bu 22 sık iğnemizi bir sıra örelim. Üç tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Arka arkaya 3 tane kesiyorum. 1, 2 ve 3. Şurada 3 tane azalttık. 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Başını doluyorum tığımın. 2 kere de çekiyorum. İkili trabzan yaptım. 3 tane çift telliden ikili trabzan yapacağız. Tekrar aynı yere girdim. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Hemen yanındakine de çift ikili trabzan yapacağım. 2 kere de çekiyoruz bakın. Tekrar son kez 3 tane yan yana çiftlerden ikili trabzan yaptık. Yani 6 adet. Bakın şu şekilde. Burada kalan 3 tane sık iğnem var. Onları da örüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sıra herhangi bir artırma ve eksiltme yapmadan öreceğim sık iğnelerimi. Şimdi 4 tane sık iğne yapıp tam şu ortada bir tane arkada artıracağım. 1, 2, 3 ve 4. Şurada bir tane çift giriyorum ve artırıyorum. Şuradaki ikili trabzanımın ilk başladığımız şu noktaya kadar olan sık iğnelerimi öreceğim. 1, 8 arttırdıktan sonra 8 tane sık iğne yaptım. Şuradan 3 tane keseceğim arkadaşlar, çift çift alarak. Birinciyi kestim. İkinciyi,
Ve üçüncüyü de kestim. 3 tane sık iğnem var. Öreceğim. 1, 2 ve 3. Şu anda 20 tane sık iğnem var. 2 tane sık iğne yapıp bir tane artıracağım. 1, 2. 2 tane sık iğnemi yaptım. Şurada bir tane çift yapıyorum. 4 tane sık iğne yapıp bir tane daha çift yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane daha çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar kalan sık iğnelerimin tamamını örüyorum. Bir tane burada, bir tane burada artırmış olduk. 22'ye çıkardık sık iğne sayımızı. Bu 22 sık iğnemizi bir sıra artırma yapmadan örelim arkadaşlar. Evet, sırayı tamamladım. Bir sıra ördüm. Şimdi 3 tane sık iğne yapıp bir tane artırıyorum. 2 ve 3. 3'ün sık iğnemi yaptım. Şuraya çift gireceğim. 4 sık iğne yapıp bir tane daha artırıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şurada tekrar çift giriyorum. Ve sıra başına kadar kalan sık iğnelerinizi örün. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. 2 sıra örelim. Hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan 2 sıra örüp sıra başına gelelim. 4 tane sık iğne yapıp bir tane artırıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğne yaptım. Bir tane çift yapıyorum. 6 tane sık iğne yapıp bir tane daha çift yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuraya bir tane daha çift yapıyorum. Sıra başına kalan sık iğnelerimi öreceğim. Artırdıktan sonra sıramı tamamladım arkadaşlar. Buradan itibaren hiçbir artırma yapmadan 14 sıra örelim. Evet, şöyle arkadaşlar, 26 tane sık iğnemi 14 sıra ördüm. Şimdi buradan itibaren ipimi çıkarttım, artık ihtiyacımız yok işaretleyiciye. Bir tane kesiyorum. 2 tane tek yapıp bir keserek sık iğnelerimi bitireceğim. 2 tek bir kesiyoruz. Bir tane daha kestim. 2 tane örüyorum. Bir tane daha kesiyorum. Bu şekilde 2 örüp bir keseceğiz. Sık iğnelerimizi bitirene kadar, en son 4-5 tane sık iğnemiz kalınca yukarıda hepsini bir alırız. 3 sırada falan bitireceğiz. 2 sık iğne yapıp bir keserek sık iğnelerimizi bitirelim. Ondan sonra devam edelim. Bu arada şu ağız kısmı iyice kapanmadan birazcık daha elyaf koyalım, sıkı olsun. İki sıra yaptım. Üçüncü sırayı yapıyorum. Şöyle bitirdim arkadaşlar.
Ve bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, el videomuzla devam edeceğiz. Tek parmaklı basit bir el yaptım bu bebek için. Parmaklı bir el yapmak isterseniz kanalımda sağ ve sol el olarak parmaklı el videom var. Oradan bileğe kadar yapıp bilekten sonra bu 17 sık iğneyle devam ediyor zaten. Şurada 17 sık iğneye çıkartıyoruz bilek kısmında. Ondan sonra dümdüz hiçbir artırma ve eksiltme olmadan 29 sıra devam edip 29 sıradan sonra da işte şuradaki eksiltmelerle bitiyor. O el videomda, parmaklı el videomda bileğe kadar örüp bilekten sonraki kısmını bunun gibi yapabilirsiniz. Dümdüz yapabilirsiniz. Ya da şu parmaktan da yapabilirsiniz. Şu el videosu da bakın orada mevcut. Aynı şekilde bunu da şöyle buna parmak yapıyoruz. Ve yumuk el şeklinde görünüyor. Bunun da bileğe kadar olan kısmı kanalımda mevcut. Şimdi arkadaşlar. Bu eli yapacağız. Bunun için arkadaşlar sihirli halka ile başlıyoruz. Şöyle sihirli halkamızın içerisine 6 tane sık iğne yaparak başlayalım. Ve 6. Sihirli halkamı çekiyorum, büzdürdüm. Böyle kaydırarak birleştirdim. Her bir sık iğnenin içerisine çift girerek sık iğne sayımızı 12 yapıyoruz. Her bir sık iğnenin içerisine çift girerek sık iğne sayımı 12'ye çıkardım. Buraya bir tane işaretleyici koyuyorum. Evet, işaretleyicimi koydum. Şimdi 3 tane sık iğne yapıp bir tane artırıyorum. Ve 3 kez tekrar edeceğim. Birinciyi yapmıştım. 2. 3 tane tek sık iğne yaptım. Bir tane çift yapıyorum. ...15 sık iğnem oldu. Bu 15 sık iğnemi 2 sıra öreceğim. 2 sıra örüp sıra başına gelin arkadaşlar. 2 sıra ördüm. Şimdi 4 tane sık iğne yapıp bir tane artıracağım. 1 2 3 4 sık iğne yaptım. Bir tane artırıyorum. 3 kez daha bunu tekrar edelim. Sıra sonuna kadar. Son kez artırıyorum. 4 sık iğne yaptım. 18 oldu sık iğne sayımız. Şimdi burada bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum ve hemen şu ikinci sık iğnemin olduğu yere 3 tane üçlü trabzan yapacağım ama üçünü birlikte çekeceğim. İlk ilmeğini çektim, ikincisini çektim, bakın bıraktım. Yani pıtırcık yapacağız buraya. Tekrar başını dolayıp girdim. 1 ve 2. Örmüyorum, burada bırakıyorum ilmeğin başını. Tekrar üçüncü kez 1 ve 2 ilmeğini aldım. Şimdi bu üçünü birlikte çekiyorum ve örüyorum. Birleştirdim. Aynı yere giriyorum arkadaşlar. Aynı yere girdim ve oraya sık iğnemi yapıyorum. Şöyle biraz çekiştireceğim burayı. Şu sıkı olsun diye. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi örüyorum. Evet, 16 tane sık iğnemi ördüm. Sıra başına geldim. Birinci sık iğnemi yapıyorum. Şöyle bir tane sık iğnemi yaptım. Şurada pıtırcığı yaptım. Şu sizi yanıltmasın, bakın. Şu ve şu pıtırcık yapmış olduğumuz sık iğnelerin uzantıları, şu iki tanesi. Şu üçüncüye gireceksiniz arkadaşlar. Sıkı bir şekilde. Tekrar sık iğnenin olduğu yere girmiştim ya, ona giriyorum ve sık iğnemi yapıyorum.
2 tane sık iğne yapmış oldum. 8 sık iğne yapıp bir tane eksilteceğim. 3 4 5 6 7 ve 8. Toplamda 8 tane. Yani şu baştaki ile birlikte 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnemi yaptım. Şu kenarda eksiltiyoruz arkadaşlar. Burada bir tane eksiltiyorum. Sıra başına kadar olan sık iğnelerimi de örüyorum. Şu anda 17 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Hemen ilk sırada ilk sık iğne kesiyorum. Şuradaki ilk sık iğnem. Aldım. 6 tane sık iğne yapıp tekrar keseceğim. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 sık iğnemi yaptım. Tekrar burada kesiyorum yanda. Sıra sonuna kadarki sık iğnelerimi örüyorum. Sık iğne sayımı 15'e düşürmüş oldum. Arkadaşlar 15 sık iğneyi şöyle bir sıra örelim. Sık iğnemi sıra başına kadar ördüm. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar hemen bir tane azaltma yapıyorum. Beş sık iğne yaptım. Şurada azaltıyorum. Geri kalan sık iğnelerimi de örüyorum. Şu anda sık iğne sayımız 13 arkadaşlar. 13 sık iğnemi bir sıra öreceğim. Üç tane sık iğnem var biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok az bir elyaf koydum içine. Şöyle yumuşak olacak şekilde ama taş gibi değil. Böyle hafif sadece kabarık tutsun diye. 2 tane sık iğne yapıp bir tane artırarak sıra sonuna kadar 4 tane arttırmış olacağım. 2 sık iğne yapıp 1 artırarak 4 kez 1 2 2 tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar 2 tek 1 çift sıra sonuna kadar. Bir tane daha sık iğnem var orada. Onu da ördüm. 4 tane artırmış oldum. 17 tane sık iğnem var arkadaşlar. Bundan sonra 29 sıra bu 17 tane sık iğnenizi öreceksiniz. 29 sıra ördüm. 1 2 ve evet 3 tane sık iğne yapmışım. 3 sık iğne yaptım. Şimdi bir tane kesiyorum. Bu arada eli arkadaşlar doldurdum ama sadece şu kısımları birazcık daha dolu. Şu üst kısımlarını çok fazla doldurmuyorum. Yumuşatıyorum. 6 sık iğne yapıp şurada da keseceğim. 1 2 3
4, 5 ve 6. Kesiyorum burada bir tane daha. Bir, 2, 3, 4 tane sık iğnem kalmış. Onu ördüm. Bir tane de şuradan örüyorum arkadaşlar. Yani kestikten sonra 5 tane sık iğne yapmış oldum. Sıra başından da bir tane. Şimdi 2 tane yan yana keseceğim. 1 ve 2. 2 tane yan yana azalttım. 3 tane sık iğne yapıp tekrar çift keseceğim orada. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar 2 tane kesiyorum. Yan yana 2 tane azaltıyorum. Şuradaki sık iğneyi karşıdaki sık iğne ile birlikte alacağız arkadaşlar. Bakın şu sık iğneyi, şu karşıdaki tam karşısına denk gelen sık iğne hangisi ise onunla birlikte alarak 1, 2, 3 ve 4 kez kesmiş oldum. Artık buradan ipimi kopartacağım. Çünkü dikme yok biliyorsunuz. Örerek yapacağız. Şu ipimi şuradan içeri alıvereceğim. Arkadaşlar bu şekilde bakın ellerimiz hazır. Herhangi bir sayı farklılıkları şurada yapmak istemedim. Sağ ve sol el olarak sizi yormak istemediğim için. Aynı elden 2 tane öreceksiniz. Bunun dikim yönü sadece şu parmaklar size doğru bakacak şekilde gövdeye birleştirin. Şu zaten çok fazla doldurmayın demiştim. Ellerimiz yumuşak bakın. Şu bilek kısımlarına çok koymuyorum. Koyduysanız da şöyle boşaltabilirsiniz. Bunları elin dikme yönüne doğru, mesela şu şekilde dikeceksek parmaklar biliyorsunuz bu öne doğru baksın demiştim. Şöyle hafif içi boş olacağı için, çok dolu olmayacağı için şöyle içe doğru kıvırdığınız zaman çok hoş duracaktır. Evet, ellerimizi de bitirdik. Ayaklarımız da zaten hazır. Ayaklarımızı da örmüştük. Ayakları en son zaten vücuda dikeceğiz. Bundan sonraki videomuz gövde videomuz olacak. Elleri gövdeye birleştireceğiz. O şekilde örerek devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Kendimizi alkışlıyoruz. Çok teşekkür ederim benimle birlikte ördüğünüz için. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın.